الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدمي مسلم كبيت مسلسلة के फस्दोलस अव्वन दरुस मियतुके दरुस का अलन बदादानी रुकूगा किया जिक्र तोगे मच्चा एक कुरिंग मीके कुरी के दरुस का गणेश दीफावा रुकू कुरान गोताबे गोतुंग देखे बनु वहाँ कतोगे खुलासाए अनेका उसके नस्तेना ए मिवाह कता गोली लामेगे दियुमु अलन मन्ना विष्णु फसे वेगेंदा अदे कुरेश एमे फरता फा कुरे बुनी रुकुआ दायरु देतिला कोंडा हमेया उफुदु रुकू कुरायरु देतिला कोंडा हमेया उफुदु मकी सुन्नतुं साबितु आकमे वरगिना बेफुलुम फेने रुकू कुरायरु का देतिला कोंडा हमेया उफुदा नुला रुकू कुराता एकम नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतुगा रिवावे फावनी इतुर एकदे के फानु हतरु मकामेगा तकबीर क्यूवा हिंदुगा एंग उफुल्ले विकमा अल बुखारी का इब्न उमर रदियल्लाहु अन्हुमा के अरिहुन रिवावे गेंबे एकदे के फानु विदालवनी अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यरफअ यदैहि हज़वा मंकिबैहि इज़ा इफ्ततह अस्सलाह नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ फट्टवा हिंदुगा एतुर कलेफानु के देपुलु देकोंडु फुला हमें उफुल्लवे ए तकबीरतुल इहराम गा व इज़ा कब्बर लिरुकूइ अदि रुकू कुरवमा तकबीर किया हिंदुगा वेस्मे भाई रुकू कुरवा हिंदुगा वेस देपुलु देकोंडु फुला हमें उफुल्लवे व इज़ा रफ़अ रअसहु मिन रुकूइ रुकूइन तदुए वडागें इतुर कलेगे फानु के इस्तरिफुलु उफुल्लवा हिंदुगा वेस देतिला फुलु देकोंडु फुला हमें उफुल्लवे अदि एवगुतुगा विदालवनी समिअ अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द वकान ला यफ़अल ज़ालिका फ़िस्सुजूद एफदान सजदागा दे फुलन नु उफुल्लवे सजदा वडानवा हिंदुगा सजदा तदुए वडानवा हिंदुगा अदि बे रिवायत तोगवनी मेदुअत तहियातंग इंदफा तदुए वडागन्नवा हिंदुगा तकबीरा एकुगा देपुलु देकोंडु फुला हमें उफुल्लवा कमुगा मितागा फा को दंबेनुवा अने नुक्ता की हरम बन तकबीरा एको वेस अदि समिअ अल्लाहु लिमन हमिदया एकुगा वेस अदि रुकू कुरन तकबीर किया एरुगा वेस एंग उफुलंग होती दे कोंडा हमें नुवता दे कंफर्ट के फूल गंडा हमें नुवता एदे मेदु मिंवरक नमस अलोन मेन्ना वरक गिना मिस्कितुगा नमाज कुरा बेफुलुंग देंग उफुला हिंदुगा कोंडा हमें उफुला नुला ऐ तिरकोल्ला तंफेने वरक गिनफारू मेकशिगंडा हमें वेस एंग उफुला नुला कुड़ा कुड़ा इशारा तक गोतेंग हदाला तम वेस बैफार फेने नमस अलोन में नमादुगा मी कुरा अमल तक की नमादंग इतुरु फुरिहमकम गेनेस्ते कंकम अति नमादुगे मिकंकम की नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरम वाफा वा गोता रानुन राना ए कुरव्वी गोतंग अलोन में अमल कुरुमा अमरु कुरव वाफा वा कंतता एमिमा मी दारुस्तोगा नमादुगे वाहक गेनेस्ते हिंदुगा वर गिना तकुरार कुरे विफावा हदीसेंगे नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस कुरबनी सल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली तिमन कलेग फानु नमादु कुराती ते बेकलुन्न फेनि वडागन्ने विगोता ए फदान ते बेकलु नमादु कुरवश एमे मा सहा बेकलुम वेस
ummata bani nabiya sallallahu alaihi wasallam namaz kuravi gonganna debaf em alon men angu fudal henduga salon men hitu huri waraka alon men fasihawa min waraka nota lui gotakan ang ufudal duma kunne e sunne rangalakan adain nuwe deme dena fada rukuwa dumattaka ang ufudal damis me kashiganda hamyafis rangalan ang ufudal nula e tirikollatam waragginam fene ekam sunnataki de konda hameya nota dekka kunfatuge fuulugana hameya attila ufula lafa e ufula hindu takbiru kiyamun ruku'u kurum ehem wima e kamfatuge fuula hamen nota dekonda hamen nota edemedun hisabakan e ufulumun misunnen adavegen dani namaduga haram ben takbirga maaka a hinduga ves takbiru kiyuma nabiya sallallahu alaihi wasallam an ufullevi minbara adi an ufullema fa hasham ben nebi gotuge tafsil iswe hingajje den yafauga kuriduge daruska balali rukuuga onna negoi rukuu kurumuga burakashi damaluma ekuga mabada goni nuko sida kollum e furtama kamaki burakashi sida kollum namas insana ge burakattaki kommes waragge gudukamen hunnane tobe gotun hunna iche me malon mennaka fatigande fadane sida nuane enas burakashi ma boda lamba lafa nove sida kollum misabumas dannawadam benone befulon ruku kura hinduga rangala ruku attire nuwe rangala burakashi sida kon nuda ruku ga bove adi anebbayaku sida kolla lamba dumattaka tirivi nongas ma boda guduwegen deba e devana nukta gamyoti burakatta enghamaka bo sida kollum nabiya sallallahu alaihi wasallam bo sida kurumuga ma bodan is deumen neti adi ma bodan is ufulleumen neti e burakatta evvaregga ekalefanuge istar fulves bebevi nehmima burakatta enghamegga bo sida kollum e bahi bo ma tiri nukon adi burakatta pura ma uskon ufulla fes nubaba burakatta evvar wane minbaregga iswes behettum den anekamaki hashiganduge de arimati ga de atuge muladdandi nujassa gaya durkollu migota durkollumuga ekani namadu kura mihaya jamaatuga namadu kura eruga kahari ga ekakonekaka jehigen safa dafa onnerga durkolleve minbaru tafatuwan jamaatuga namadu kura eruga anekayan undagu nuwane bara anekka koppa harukashikan dekkumen neti mifadan amadu kuran ehmima rukuga onneruga deatuge addandiya adi muladdandi ves gaage de arimatiga nujehene ashiganda duru kolla beettumaki ves ei ruku kurumuga nabiya sallallahu alaihi wasallam amal kurve gote hama yako rukuga onna iru de attila kakumati bevuma ekokka kakuluga de ingilitakun ifuma eko igilta fatura la fa beettu memima de attilan kakuluga hifagen rukuuga otum anaka skoredoga daruska swa kuren bayme rukuwa ma boda terivumattaka khashimati gaves eba aittila bava anebak evvuraves teriyan eba hifatta ekam rukuuga onneruga hashiganduge varu dukollefa menone de attilan gos kakuluga ehmima rukuwa onnani kakuluga hifattagen atuge muladdandi gaga nujassa burakashi maaboda goni nuko sida kolla is maaboda tiri kurumen neti adi maaboda ufulu men neti burakatta evvaruga bahattagen em kurin denne fadan bay befulum ruku kuravvan takbiru kiwaruga ain maaboda ka nufullava eves unnata khilaf kame ruku kura rangala tiri nuwanama ves rangala ruku furiyam ka nukurave maaboda tiri wegen gos lembilumma kives ei sunnatuga sabitu gotennu mikankan ma nabiya sallallahu alaihi wasallam ge hadis fulutakun alondu kuriduge darusga kiyadi fawane den hembe ma hadis tak alondu dukollu mafauga miyadu den badalani rukuuga kiya tasbihataka rukuuga onna induga kiyan warid fawa emme asasi tasbihayaki subhana rabbiyal azim سبحان ربي العظيم من ركوعا كيوما وارد وفا تصبير عقبة بن عامر رضي الله عنه قارون رما بكم ایک لیک فان ودالونی
لما نزلت فسبح باسم ربك العظيم می آیه باول بن هندوگا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کو رویے اجعلوها في ركوعكم میت یبامیہن رکوعگا کیاں تسبیح ای سبحان ربی العظیم دن فلما نزلت سبح اسم ربك الأعلى می آیه باول بن هندوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کو رویے اجعلوها في سجودكم می تسبیح ہے کہ تبامن سجدہ گا کیم تسبیح ہے ان سجدہ گا کیم یوتی سبحان ربی الاعلی رکوع گا کیم یوتی سبحان ربی العظیم العظیم کے معنی کی متوری ہیبونتا امی میں متوری الہ الاعلی کی اعلیٰ کے معنی باہوگے گوتم بلائرگا ای اس نوتا مچنگ ارا ہر مساکا میاگون ہرگنڈنگ ارا ہنڈرس بڑویدان انہری مچنگ ارے افدام اعلیٰ کے معنی مائن اللہ نسبکم معنی کررنی متیوری بیگم با الہ سبحان ربی العالیٰ کے معنی کس متیوری بیگم با الہ کے حستوہر وانتا کمون تصبیح کیا میں ایکم العظیم کا میاننا متیوری کم کی اہن تفاتو متیوری کم ہے مثال کمبل میں گا ہارگنڈکن ارا میہا اہری مچنگ ارا ایکمکو مانوی گوتم متیوری کم میبونانی مقام کے گوتم کوریرون دیبونی ما بوناویدان مقام مچنگ ہنگجے اے مچنگ ارا ماکنو ایکم کہنے مقام کوریت دیوا اے میتاگا العظیم کے معنی کی میں متیوری وگم بوں اس نوتا مچن نسبت وگم بوں گے عبارہ میاننی سجدہ گا اے دعا کیوں مگے حکمت ویس بیت دن بے قدم بیان کو ربا اے انسان آگے امن شفن رفری اد انسان آگے کھولنگ ہن نہیں دو گائے نا کوری مطلع دو گئے میں اس مقام کی نکوری اللہ تعالیٰ ٹکا سجدہ کو تیری کورا بمتی گا جسا ہی دو گا اے عملہ امن مناسب وگے من اللہ تعالیٰ گے ماتی میری کموں تسبیح کیوں اما سجدہ گا مکیانی سبحان ربی العالی رکوع گا علون میں رکوع کرنی اللہ سبحانہ وتعالی گے حیب وانتکما الہ گے میں متوری کمٹکا اے مقام گا کیوں امنے میں بگم و ذکر کی سبحان ربی العظیم دیں علون میں زمان سورن تعلیم دیانا یا علون میں راجے گا نامادو دس کو دے انگرنا دے فتو گا دس فاونی سبحان ربی العظیم وبحمدہ می وبحمدہ کے لفظ کی ام صح حدیث فلتو گا وارد وفاوا اسفاوا لفظ نو علون ندن میں گوتا کہ سبحان ربی العظیم وبحمدہ کیا میاں کے نامادو باطل بانے ایکم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں ان رنگڑا ام صح مگن گفاوا عبارت ایگو تا کیوں گلون من ننگ ام مولی تو رگم بنی ام بیما سبحان ربی العظیم ادی سبحان ربی العالی ای رکوع سجود گا کیاں ثابت وفاوا دعا کی وبحمدہ اے لفظ اے عبارہ صح نون حدیث فلتو گا حدیث تو گا اے عبارہ فننگ بور ایکم اے حدیث تا صح نون بتصبیح تیم فہر کیومکی ای فریہم ممبرگے ایم مدو ممبر بین حدیث اڑتو گاوے سبحان ربی العظیم اور رکوع گا تیم فہر کیاش ادھی سبحان ربی العالی سجدہ گا تیم فہر کیاش اے تیم فہر کیوں ای ایم مدو ممبر فدگم با ممبرگے اے تیم فہر کیوں من فدین اے فہر کیا فی نمادو گے واجب ادا کربن اہم رکوع گیا سجدہ گا مکیا تسبیح افار کیوں مکی واجب افار ور گنان کیوں مکی سنت نماز گے اے سنت تیم فار کیا فی نما ایک مدو ممبروں فریم وگن دیئے ایکنی ہور نماز کرا میہا کتم میں گنائے کو سبحان ربی العظیم نوتا سجدہ گا سبحان ربی العالی کتم میں گنائے کو کیس ویس مسئلے نے گنان کی ورم مڑوی تو رگم بنی جماعت گا نماز کرر گا دن بے قدم ودالونی امام میہا دیہ فارو کیوں میں ایم فوریہ میں ممبر کی ایور دیگونو کرو میں دے بگم بنی ایم ما امام میہا یم ایم گنان کیوں ہوتی دیہ فارو بے روایت ہوگا وے
තස්බීහ කියවමුගේ මේ ෆුරියම මින්බරකි නුවයකේ අනෙබ්බරිවතෝගේ දිහ ෆහරු එමෙම අලොනම නමාදු කුරාන් හින්දුගා සුබ්හාන රබ්බියල් ආලා නුවත සුබ්හාන රබ්බියල් ආසීම් නුව ෆහරු නුවත දිහ ෆහරු කියුගේ ෆුරියම මින්බර එෆහරු කියාෆිනම වාජිබ අදාවි බයි මියම් බුණානේ එෆහරු වර ගින නුකියසෙ මේ රංගලු හේයේ එෆත මියුම් කාර්යක අලොන දන්නවනේ නමාදුගේ අලොකම බෙහෙ ගොතුන් අලොකොන්න මෙන් සුවාඳු කොග්ගෙන් නුවානේ මිවෙනි කමෙන් නුකුරිය සංගලුවානේ හේයේ එවනි කමෙන් උනිකොල්ලිය සංගලුවානේ හේයේ නමාදා මෙද අලොන මෙන් සුවාල් කුරන් ජේනේ එම්මෙ රංගල එම්මෙ ෆුරිහම එම්මෙ මොලක් කුරෙන් ගොතකී කොබාතෝ දැන් එබේ ෆුලක වගුතු නැතුමුන් එබේ ෆුලක නමාදු දුයි කොල්ලු මට්ටක තින් ෆහරු කිව්වියස් මස්සලෙන්නේ එකම් ගා ගෝහෙන්නේ එකම් අලොන මෙන් සුවාල් කුරන් ජේනේ වියා ෆුරිහමයක නමාදු කුරානේ ගොතා මෙදුගා එමෙම දොබති යඛුම් රුකූ ගයා සජදා ගා කියා තස්බීහ තිම් ෆහරු කියුන් ඒ ෆුරිහම ගොතුගේ වෙස් මදු මින්බරු නුව ෆහරු කියුන් ඒ මේ රංගලු මින්බරු අදි මිවාකේ අගුලෙන් දන්නවාදම් බේනුම් වනි නමාදුගා මඩුමොලිවුමා ඛුෂූඅතරිවුමා නමාදු අවස්කොන් ලෑගෙන් කුරුමු රක්කාතරි කොද්දේ කමකේ ඒ තස්බීහත ගින කුරුම් තස්බීහ කියුමුගා අලොනමෙන් තින්ෆාරවර ගිනෑන් කියුමකි ඒ රුකුණුගා හමජහිදුමා මඩුමොලිකම ඛුෂූඅතරිකන් අලොනමෙන්න ගෙනුවා දෙකම එමෙ එෆදන් ඒ අමදු කුරුම කොම්මෙ බේෆලක් වස් රක්කාතරි වංජහෙන හම එයා එක්කෝ සුබ්හාන රබ්බියල් ආසීම් ගේ ඉතුරුම් වෙස් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් රුකූගා කියවා විදාලු එෆාවා කොම්මෙ තස්බීහ වෙස් කියුම් සුන්නේ බෙගෙම්බේ සුබ්හාන රබ්බියල් ආසීම් එකුගා වෙස් ඉතුරු තස්බීහත වගුතෝ එන්නම කියුමකි සුන්නේ බෙගෙම් වාගම එගොතුන් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගරිහුන් සුන්නතුන් සාබිතුවා රුකූගා කියම් වාරිදු එෆාවා තස්බීහතෝගේ තෙරේගා سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي می دعا کا معنی ادی کوری کا دعا گا سبحانك کے معنی کی ابا الہ حستاہر وانت کمائے اللہ تعالی حستاہر وانت بگمبے حستاہر نوت سبحانك کے معنی کی එම්මෙහා ආබු සිෆතකුන් උනි සිෆතකුන් අල්ලාහ් තාලා දුරුවේ බොඩිගෙන් වාකම් ඒ ඉලාහුන් එවස් උනි සිෆේ ලිබි බොඩිගෙන් නුවාකම් ඒ ඉලාහු එකංකමුන් බරියාවේ බොඩිගෙන් වාකම් එම සුබ්හානක ගමානේ කි එම්මෙහා උනි සිෆතකුන් එම්මෙහා උනි ඉස්මු ෆුලතකුන් නම් ෆුලතකුන් අල්ලාහ් තාලා එක් දුරුහෙලිය බොඩිගෙන් වාකම් ඒ ඉලාහු වනි වලිල්ලාහිල් අස්මාඋල් හුස්නා අල්ලාහ් තාලා මිල්කෝගෙන් වනි රිවති බෙගෙන් වා සිෆ ඉස්මු ෆුලතක එම්මෙ මතිවර එම්මෙ ෆුරිහම බෙගෙන් වා සිෆ ෆුලත එම්මෙම සුබ්හානක ඉබ ඉලාහුගේ හුස්තාහිර වන්දකමයි අල්ලාහුම්මගේ මානේ කි යා අල්ලාහ් නොත ඒ අල්ලාහ් වේ රබ්බනා අලුගේ වෙරි රබ්බේ වබිහම්දික ඉබ ඉලාහුව حمد لبي بديگمبه اللهم اے اللہ یا اللہ اللهم اغفر لي على يفاف فسباد الواندے اے سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي ایک دے تینن ہتر فائن ہے ها کلمہ alon men dasnuami kiwegento ruku sujudu galon men ni zikurta nukiam vi kiwegento maana mativeri vegemba alugonu men nangege labya mamfa gina guna vegemba zikurtake mi zikurtaki adi bay riwayat ogave yukthir an yaqula fi ruku'ihi wa sujudi nabiyya sallallahu alaihi wasallam ruku' gaves adi sajda gaves mi du'a kiyun gina kuravai ema subhanaka allahumma wa bihamdika اللهم اغفر لي مدعا ركوع سجدة قاوس گنا گنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدالوی ہمیں فتح دیں گے دعا ہے کہ سبوح قدوس رب الملائکة والروح میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع گیا سجود گا بدالوی دعا تو تریں کرو مانا متوریگم اللہ تسبیح ثنا دنوں گے عبارت تو تریں عبارت سبوح ألوغ بير رسكالانغي أمها أوني صفتكم
husturve vodigemba ilahe quddus ei membe matveriygemba ilahe rabbul malaika malaikatunge veri rabbe war ruh adi jibril alayhi salam ge veri rabbe malaikatunna ekuga ruh jibril ge faanuge nam bakin quran ga ves waradu faave inna anzalnahu nata qadr suratuga malaikatunna ekuga ruh faaba wadannawana ei jibril alayhi salam faaba wadannawana lailatul qadr vilerega malaikatum bima faaba wadannawa hinduga wahige malaikata jibril ge faana faaba wadannawana emima ruku' sujuduga mikiya tasbiha mitasbiha ge mane ki subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh aluge veri raskalange emmeha uni sifatakun hustahir wanta ilahe emmeha aabakun husduru wadigemba ilahe malaikatunna jibril ge faanu ge veri ilahe emme ruku'ga allah subhanahu wa taala ge mativeri kamun ilahu thana dennum ge barate ame fadan ruku'ga nabiyya sallallahu alaihi wasallam vidalu fa du'ata ge terega himenani اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي مي نبي صلى الله عليه وسلم ركوعا ودال دعاء ادي مي دعاء مي غول عباره سجداga بس ودال ميتاگ من اللهم لك ركعت ایک معنی کی اے اللہ iba ilahuwattaka ala ruku' kurame ama mi du'a ge sajda ga kana allahumma laka sajadtu e allah iba ilahuwattaka ala sajda kurame sajda ge du'a ta sajda ge waaqata ka ko ga ganestena mi du'a ga man allahumma laka raka'tu ya allah mi ala hama ekani iba ilahu ruku' kurame ruku' kuruma sajda kuruma quran ga wani angafa warka'u wasjudu warka'u ma raki'in nifade etan ayatega Allah subhanahu wa ta'ala wani ruku' kurma amru kurabba adi ruku' ko sujud sajda kurami hona sana wahi kurabba emma ruku' ga kurami du'a ga man allahumma laka raka'tu e allah iba ilahu wattaka ekan hame kan iba ilahu wattaka ala ruku' mi kurani wabika amantu iba ilahuan iman bagen mamuwe ala walaka aslamtu adi iba ilahu wattaka ala ge moonu kurmati kon istislam kurame bolamba kiyaman ganna me iba ilahu wattaka mitaga aslam ge mane ki e ilahu bolamba kiyaman ganna me khasha laka sam'i iba ilahu wattaka ala ge sam'aki ivun wa basari fenun wa mukhi alage sikundi wa azami alage kashita wa asabi adi alage narutavves iba ilahu wattaka madumoli vegemve kiyamangane fave ehmima ruku' sujuduga allah taala ya tasbih dennuma e ilahu ge matverikam bayanko alon men e ilahu madah dennuma mivani amuru kurawwafa ruku' qurairuga ya sajida quraiduga quran kevum wadi nahi kurawwafa man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge arihum sabitu magun riwawe gemme e itura kalegan hadis qurani ala wa inni nuhitu an aqra al qur'ana raki'an aw sajidan timan kalefano ruku' gaya adi sajda ga quran kevum wadi nahi kurawwafa emma ruku' gaya sajda ka quran kevum ki manakame ehenennu quran ga waridu efawa du'ata e du'a ge ibarat tabenu kogen du'a kurmaki huddakame misalaka quran ge du'a alukandu men emmenna besenge du'a emmi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar alon men waragginan ukur khutba ga besaduha du'a emmi mi quran ge ayate baqara suratu ge ayate ekamaku ruku' ga ya sajida ga salon men du'a kurmattaka
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار مدعاك يومكي هدكم انوان قرآن كي بي كمك ادي انوم وس قرآن سنة غوا دعاء ركوع سجود غا يومكي هدكم نبي صلى الله عليه وسلم حديث قرني الا واني نهيت ان اقرأ القرآن راكعا او ساجدا تمن كدفانو ರುಕೂಗ ಉಣ್ಣವಾ ಹಿಂದುಗಾಯ ಸಜಿದ ಕುರವ್ವಾ ಹಿಂದುಗ ಕುರ್ಆನ್ ಕೇವಂ ವಣಿ ನಹಿ ಕುರವ್ವಾ ಫೈ ಯಫ ಹದೀಸ್ ಕುರಾನಿ ಫಅಮ್ಮ ರುಕೂಉ ಫಅظಿಮು ಫೀಹಿ ರಬ್ಬ ಅಜ್ಜ ವಜಲ್ ರುಕೂಗ ತೆಬಾಮಿಯುಂಗ ವೆರಿ ರಬ್ಬ ಅಜ್ಜ ವಜಲ್ ಮತ್ವೆರಿ ವೆಗೆಂಬ ಮಾ ವೆಗೆಂಬ ಇಲಾಹು ರಬ್ಬ ತೆಬಾಮಿಯುಂ ಇಲಾಹುಗೆ ಹಾಬವಂತಕಮ ಮತ್ವೆರಿಕಮ ಮೇಕಮು تسبيح كياش اهم بما سبحان ربي العظيم مي دعاء ركوع كرما كيوما نبي صلى الله عليه وسلم ارشاد واما السجود سجدة الله تعالى کے متوري کمون الہو کے متوري مکمون تسبيح كيوما ادي ہمیں فدا مي حديث كوني واما السجود فاجتهدوا في الدعاء سجدہ دعا کرن گن قرآن سے فقمن ان يستجاب لكم ای سجدہ او کرا دعا تیبامی نٹکا اجاب کروین کمگا امید کروے لے بڑے تمن کلیفانو ایکم کروا امید کے بڑ کم ہے بھائی سجدہ کرا دعا اجاب کرون اوس وگمبے ادی بے روایتوں کا بے ಅಳಾಯ ಏನಾಗೆ ವೆರಿ ರಬ್ಬು ತಬಾರಕ ವತಾಲಾಯ ಎಮ್ಮೆ ಗಾಯಪೆಗೆಮ್ಮಣಿ ಎಮ್ಮೆ ಕೂತ್ತಂಬೆಗೆಮ್ಮಣಿ ಸಜಿದಾಗವಾಗುತ್ತೆ ಎಹಮಿಮ ಸಜಿದಾಗ ದುಆ ಕುರುಂ ಗಿನ ಕುರಾಶ್ ರುಕೂ ಸುಜೂದುಗಾವೆಸ್ ಕೀರಿತ್ ಕುರಾನ ಅದಿ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಸುನ್ನತುಂ وارد وفاوا دعاتاً عربی باہم کروں ای امی مڑو اترو گئی ای دعات ہے کہ مدو عبارت کلکم موڑی شامل جامع ایتا مانیں کلے بگمبا دعات کے سجدیں گا کرم مڑو اترو گمبا سنتن ثابت مفد ایتا دعائیں گا انشاءاللہ علونو گنستینا رکوع گا علونو مگنستینی سنتن ثابت ادی الامام ابن عثیمین ایکدے کے فانو کے نماز فتوگا گنوا فواتین دعا فرتم دعا ہے کہ سبحان ربی العظیم دیوانا دعا ہے کہ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی می دعا رکوع گا بس ادی سجدہ گا بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم بداڑوی دن تیمنا دعا ہے کہ سبح قدوس رب الملائکت والروح می دعا رکوع ادی سجدہ گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بداڑوی دن ہترون دوئے کہ اللہم لک رکعت وبک آمنت ولک اسلمت خشع لک سمعی وبصری ومخی وعظمی وعصبی می دعائے کی رکوع گا کیوں خان سے بگنبا دعائے فارگا بے فلک وداڑو فانے تمنا ایتی دعا تا دیفانا ہے تی اخون کہرے گا بنم بنا می دعا تا می دعالون میں گیا تو گا کم میں می گیا تو گا سے بہتے alon manga tuga miwa fona henduna haviru ge zikru taka hisnul muslim mu'minun ge killaya mifada eta dua ge ibaratan huri divehi eptan alon men install kogen beenun kon e bowlemu efada eptoga namaduga kiu molu ituregen ba mi dua tan e bahuri adi alon men tayyar kofawa salat emvi namad wagutta bangi goa epu ए प्रोग्राम गा ए हमें कनी बंगी गोआ नमाद वगु तो हंदां को दे प्रोग्राम नो ए पुगा नमाद के वाजिब तक नमाद के रुकुन तक वाजिब तक सुन्नत तक अदि नमाद के रुकुन तौगा नमाद के एक hayat तौगा क्यूमा सुन्नतुन साबित वफावा दुआ तक ए दुआ तो के मानव सिमने गेंबे ए में दोबे तखु मी दुआ तंगलोन में दस्कुरुमा می دعا تو کے مان انگما کی نماز فریہ میں کرما alon mena hitar vede kame wara gina fara fene adi bay mihun majalaka wes buna ule namadan araruma nijha la fe meti manna ake kawasa askolla namaz kolla neme eka malon men namaz kurang oti alon men nijha la fa
ama nam miskitan arata minatettere fabanda usuda konno efada namadu kurumaki namaduge lazzata namaduge imankama namaduge ruhaniyat olonmen nudibekame egotan avasas kolla fanota namaduge maanatan nege namadu kura mihaya namaduge asara nukurumun namadum fabandamun deboduma netimoshuma eka konaka furasar kuruma mikankam fenigendane namaduge sababun khushu'atterikama madumolikama imankan ituruma mikankan hasil wani namaduga kiya dhikuruta dasko ruku gaya sajda gaves kiyam warde fawa eki duata dasko ege manatan egigen alonu men e duata kurun alonu inshallah men haftaga den oy rukun i'tidal ge waqata kagen badal kollanan inshallah nisabun niyaduge darus nimune subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.